Jo i sei contente, e je une specie di, disìn, si sint a pâ cualchi sodisfazion, la mê gjenerazion, di viodi tancj insegnants che si rindin cont cumò che il furlan nol è un impediment al aprendiment di altres lenghis e al rivâ ben a scuele, al lâ ben a scuele. Anzit, il furlan al è un stimul in plui e chest mi da une sodisfazion, parcè che fin a timps avonde resints al jere cuasi une colpe cjacarâ par furlan e i gjenitôrs spes a vegnivin invidâts a doprâ dome il talian cui fîs. Al esist ancjemò cualchi insegnant pôc inzornât che al dopre chestis considerazions, però, insome, jo i viôt che in linie di massime ducj a àn cjapât at di chest. Ce che i tegnarès a segnâ al è fondamentalmentri che la scuele e je un otim sisteme par puartâ indavant la lenghe furlane, ancje parcè che e à di jentrâ in ambients diferents di chei da famee, par fâ viodi che e je une lenghe che e pues fevelâ di ducj i argoments e e pues jentrâ in ducj i ambients. Ma al è ancjemò plui fondamentâl che e seti la famee che, disìn, che e puarte indavant chest discors, parcè che se la lenghe furlane e jentre masse tarde, e restarà une lenghe che i vin conossince passive, no sarà une naturalece tal ûs dal furlan. E soredut sucedarà ce che jo i sint spes a dî tante mularie che a dîs: "Mi dispiace, ma i miei genitori purtroppo non mi hanno parlato in friulano." E al è ancje chest un grant erôr, che tra gjenitôrs si feveli par furlan e si destini une altre lenghe al propri fi, che e je une specie di esclusion, in fin dai conts.